ngwipyaw nga myit ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC, muna kyik hkai magam dap kaw nna shapoi ya nga ai KBC Nsen Muna Online TV News lamang kaw nna hkap tau la ga ai law. Ndai lamang kaw nna KBC ginjaw, ginwang, buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe ngai Lahtaw Esther Nunu kaw nna tang madun mat wa na re. Shawng nnan KBC ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. Myitkyina ginwang du, Manmaw ginwang na hpyen yen nu wa ni hpe KBC ginjaw sa du kawan n-gun jaw ai shiga. Ndai shiga hpe Shayi Langwai Hkawng Naw kaw nna shalai ya na re. KBC amu madu sara kaba Rev. Hpawng Yawng Tu Man woi awn ai hpyen yen zinlum up hkang komiti hazuk ni gaw, Myitkyina ginwang du, Manmaw ginwang de na hpyen yen nu wa ni hpe sa du n-gun jaw, shanhte hte rau hkrum zup nawku daw jau ai lamang hpe, Oktoba 30 ya shani, Myitkyina ginwang, Dumre buga nawku htingnu kaba hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Hkrum zup nawku daw jau ai lamang hta, KBC karum kahtau hte Pawngring Sasana magam dap hpa-awn, Sara Htaw She Lum Hkawng tingnyang up galaw, Myitkyina ginwang amu madu, Rev. Lamai Sha Sin Wa Naw ginlawm akyu hpyi, KBC amu madu, Rev. Hpawng Yawng Tu Mai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n-gun jaw ya sai. Manmaw ginwang, Ebyu buga hpung kaw nna, hpung up, Rev. Marip Awng Li kaw nna, ginwang a gawng malai, chyeju dum ga tsun ai hte, ra ai hta hkan nna, matut lam madun karum la na lam, yawng a malai tsun shana ai lam galaw sai. Hkrum zup nawku daw jau ai lamang hta du sa ai buga hpung ni gaw, langai, Manmaw buga hpung, Robert, lahkawng, Ebyu buga hpung, masum, Htoi San buga hpung, mali, Awng Ta buga hpung, manga, Manje buga hpung, kru, Nmawk buga hpung hte, sanit, Htingnan buga hpung ni re lam chye lu ga ai. Myitkyina ginwang du, Manmaw hpyen yen buga sanit de na nu wa hpung masha ni hpe, KBC hpung masha ni jawm jaw bang da ai hpyen yen karum alu hpe, KBC amu madu kaw nna shalai ya sai. Hkrum zup nawku daw jau ai lamang hta, buga hpung sanit kaw nna hpung masha ni 600 jan shang lawm ai hte, Karai Kasang a mungga hta n-gun la, rau sha hkrum zup nawku daw jau akyu hpyi la lu sai lam matut chye lu ga ai. First KBC Youth Cup 2025 hpe angwi apyaw galaw la lu sai shiga. KBC ramma magam dap kaw na woi awn galaw ai First KBC Youth Cup 2025 hpe October shata 16 ya shani kaw na htang sa wa ai hta, ya dai ni final di sai re ai. Final htawng shingtawng ai lamang hpe October shata 31 ya shani, Simsa Golden Bar hta galaw la lu sai rai nna, final de du lung wa ai ginwang ni gaw, Myitkyina ginwang hte Hkahku mung ginwang ni re. First KBC Youth Cup 2025 ninggang hpe Myitkyina ginwang ni hku na hkam la lu mat sai lam na chye lu ga ai. KBC ECCD sharin achyin bungli masing garan hpawng galaw nga ai shiga. KBC Hkristan hpaji magam dap, KBC ECCD komiti kaw nna woi galaw ai ECCD sharin achyin bungli masing garan hpawng hpe October 30 kaw nna November 5 ya laman KBC ginjaw rung hta galaw nga ai lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng galaw ai a yaw shada ai lam hte shawng lam hta galaw sa wa na lam hpe KBC ECCD likham Sara Num Lakhkrang Ja Nan tsun ai gaw, Chyeju kaba sai, ndai 2026 ndai 4 ning na matu anhte KBC ECCD ma salep magam bungli masing garan ndai workshop i ndai hpe galaw ai a yaw shada lam gaw anhte vision mission goal gaw yaw shada lam sanit nga ai, yaw shada lam sanit hpe e anhte gaw KBC ginjaw ginwang buga bungli hpra garan di na, grau tang du ai hku, ginjaw ni hpa galaw na, ginwang ni gaw hpa baw galaw na, buga mung hpa galaw na, ndai ginjaw ginwang buga mahkri shawn let tang du ai hte, anhte ma kaji sasana magam bungli hpe matut galaw sa wa na matu, yaw shada let anhte 4 ning hta kalang, ndai masing gran ai dup sumrat mu nga i workshop hpe galaw ai rai nga ga ai. Matut nna mung, anhte KBC a ma shalet magam bungli gaw grai ahkyak ai nga na, anhte buga hpung shagu gaw dai ni grai yawng gaw ndai hpe hkawn let tsun nga ai kaw e, langai mu mada gaw, anhte a yaw shada lam kaw mung lawm ai, sharin achyin ai sara ni, trainer ni hpe atsam shajat ai ngu hta, ndai hku tatut ahkyak ai bungli hpe galaw taw ni hpe ahkyak shatai na matu, anhte kanu kawa ni, magam gun ni, nawku hpung kaw e woi awn lit la ai dawdan ai shara kaw tsap ai hpa-awn ni, komiti ni, yawng hkawn hkrang hkra mung matut na bai anhte galaw na re, ndai hkritung kaw na, 6 ning lapran, anhte KBC shangwang na ma ni yawng bawng ring hkra ngu ai shi a, myit mada ai lam, yaw shada lam ni mung nga taw hte maren, ndai ni hpe matut na jahpring tsup sa wa na re. Ya teng kaw nna ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Sama ginwang a 63 lang na kasa zuphpawng hte 13 lang na hpung shawa zuphpawng galaw la lu sai shiga. Ndai shiga hpe Maran Naw Di Awng hku na shalai ya na re. Sama ginwang hkalup hpung ginjaw kaw nna woi awn galaw ai 63 lang na kasa zuphpawng hte 13 lang na hpung shawa zuphpawng hpe 2025 ning, Oktuba 22 ya kaw nna 27 ya laman, Nawng E Hku buga hpung hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Zuphpawng hta Sama ginwang dap hpa-awn ni a galaw sa wa na bungli masing ni hpe myit hkrum dawdan shagrin la lu ai zawn, 2026, 2029 Sama ginwang magam gun ladaw htam ningnan na magam gun ningnan hpe lata san shatsam shagrin da lu sai lam chye lu ga ai. 2022, 2025 ning, Sama ginwang magam gun ladaw mu gun ni hte, 2026, 2029 ginwang a mu gun ladaw ningnan ni hpe, bungli ap hand over hpe, du na December 27, 2025 ya shani galaw na re lam chye lu ga ai. Sama ginwang mu gun ningnan ni gaw lawu na hte maren rai nga ai. Rev. Nhkum Tang Gun, ginwang ningbaw, Sara Num Lahpai Lat Bang, ningtau ningbaw, Rev. Hpau Yam Naw Tawng, amu madu, Sara Num Bum Jang Roi Nan, ningtau amu madu, Sara Sumlut Jahkawng, sut hpa-awn, Hpung Up Sara Sumlut Awng Maw, la hte pat jasan hpa-awn, Hpung Up Sara Lahpai Zau Shan, hpung sara hte garai masa hpa-awn, Sara Mwi Jang Brang Mai, karum kahtau hte bawng ring sasana magam dap hpa-awn, Sara Ga Myu Li Awng, mu nai kyit hkai magam dap hpa-awn, Sara Gaw Maw Myet Awng, music hpa-awn, Sara Dum Hpau Brang Mai, hpaji hte ningbaw ningla shalat magam dap hpa-awn, Hpung Up Sara Hkam Ma Hawng Gyung, ka sa hpa-awn, Sara Num Lagaw Roi Awng, Hkristan hpaji dap hpa-awn, Sara Num Zatau Ja Nu, num magam dap hpa-awn, Sara Matau Ying Ding, ramma hpa-awn, Sara Kaba Naw Sam Sem Jawng Up hte Sara Num Lahki Dau Nan, shamai shatsai magam dap hpa-awn ni re lam matut chye lu ga ai. Hkristan dinghku sharin hpawng angwi apyaw galaw la lu sai shiga. Myitkyina ginwang Hkristan hpaji dap kaw nna woi awn galaw ai Hkristan dinghku sharin hpawng hpe Oktoba 28 kaw nna 30 ya laman, Dumre buga hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng lamang galaw ai a yaw shada lam gaw, Myitkyina ginwang buga shagu na Hkristan dinghku ni Karai mungga hta ru jung let, gumdingnung bawng ring ai Hkristan dinghku gawgap sa wa lu na matu, yaw shada let, sharin hpawng lamang hpe galaw ai lam matut chye lu ga ai. Masum lang na muna kyit hkai sharin hpawng angwi apyaw galaw la lu sai shiga. Lawu ga ginwang muna kyit hkai komiti kaw nna woi galaw ai masum lang na mu na sharin hpawng hpe October 27 kaw nna 30 ya laman Ziwun buga hpung hta lawu ga ginwang buga hpung shagu na marai 25 sa du sharin hkam la sai lam laga za mu na hpa-awn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai laklai ai lamang ni hpe online TV shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page, chat box hte phone ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.